Nos a firma djaluna ku a pasa un kontrakt di kolaborashon ku Orco Bank pa e programa di credit ku nos tin pa studiante ku yama Be Your Own Boss. For di aña pasá, fin di aña pasá nos tabata na mesa ku Orco Bank pa por brainstorm ku otro di ki manera nos por a traha ku otro foral di focus riba studiante i ora nos a yega na e akuerdo ku nan lo sponsor 60 lisensia pa e programa pa e aña aki. Asina i tambe redusiendo e gastunan pa por ehekutá e programa. Kon mi a bini ku e idea aki? Bo a bini ku e idea pasobra e ta pas ku un di nos balornan komo organisashon kual ta konektá. So nos sa ku aktuando nos nos no ta logra mas ora nos aktua huntu. Anto ora ku ban tambe komo parti di e sirkuito finansiero komo banko tambe nos a mira el komo un bon partner pa por a duna atenshon na e parti bankario. Ku e studiantenan tambe tin mester di dje pa nan por kuminsá train for di yòn pa ora nan bira empresario òf sèlfs profeshonalnan traha na e organisashon nan sa e ora i kon tin deal ku un banko. Ken ta e personanan ku bo partisipá na e Be Your Own Boss proyekto aki? E na e momentonan aki nos ta bezig ta draai na liceo. Nos nos prome grupo ku ta draai na liceo, anto e siguiente grupo ta den september ku nos ta bai draai na liceo. Pero tambe nos ta bai organisa un summer school kaminda otro persona, otro studiantenan tambe por aplica i duna ku e programa. E programa ta di focus riba studiante so? E programa ta di focus mas tantu riba studiante, si, korekto. Kon e reakshon ta te ku awor? Ya, e studiantenan ta hopi hopi entusiasmá dor ku nos a hasi e programa tambe. Punta nan kiko nan tambe ke mira den e programa, anto nos a hasi algu tiki pa nan, di kual ku nan tambe ta sinti un tiki mas, nan tambe ta haña e programa un tiki mas interesante.